Good morning, everyone. Itia 10:39 AM and ami khan opportunity sai sabo. Kila opportunity pai itu laga call side te jabo, itu side te. To sabo kinika hobo na. I hope everyone sleep well and had a wonderful night yesterday. I mean last night. Chalo, now let's wait for the call and the put. Moi yate call lagai dibo. Yate call lagai dibo moi. 24,200 call tu ase moi, aro yate put lagai dibo. Yate bi put lagai dibo, 24 laga put lagai dibo de moi tu na. Yes. Let's see. Sob ais na. Itu ase. Aro itu ase Reliance tu upor dikhai ase. Oh, Reliance nise, Infy. Infy upor jai ase etia. Let's wait and watch. Ami khan rukhibo, opportunity aha piche te sabo de. 24,200, itu te kini dibo ami khan na. 98 te kini se de. Taila target kiman lagabo, iman tok ahibo paribo na paribo. 140. Bas, iman tok lagai sabo. Aru taila SL tu hoile ami khan 700 dikha ase na etia tu. SL 800, target 2000, SL 800 na. Itu hoise de, trade tu etia jai ase sabi. Itu olop upor ja piche de moi stop loss tu upor de ani dibo. Ene hoile market niche aise hoile moi la stop loss pra bon kuribo na. Pani girise hoile umbrella pra bon kuribo, eneka type na. Itu laga correspondence ase itu na. Itu duita chart tu le market tu upor jaise tu upor jai, market tu niche aise le itu upor jai, eneka ase. Olop understanding tu olop kiba ase. Bujibole na olop dikdar ase. Aro apni khan bi itu sai kene bishi easy ase kene phat paisa dhali kene kiba nakuribi, itu hikibo lage de. Moi bi bishi sal para hiki ase. Moi la purana video khan saise apni khan janibo moi kiman ki sal para itu kura hiki ase koi kene na. To ene ene nohoi, itu hiki kene kuribo lage de. Kile mane moi bhai buini khan bhabi ne itu koi ase. Moi itu etia stop loss tu drag kuribo pore na, itu 1000 hua loge loge itu niche 800 drag kuribo moi. Drag kurise, in case market la niche aise koile tu moi la stop loss tu hit hoi jabo. Moi ekdom neck to neck stop loss tu loi jai ase. Kile mane etu niche aise koile kam se kam 800 la niche te nahibo lage. Hit hoise koile hobo dibi. Etia hit hoise size na. To that's well and good. Eku nohoi, hoise. Ami khan 500 la challenge ase na. Moi 399 tu moi la account etia aise. Etu loss hoa karne ase. Nohole tu it is good, it is good. Moi bishi deri tu rakhibo paribo thakise etu trade tu na, olop deri tu rakhibo paribo thakise. Hoile bi moi market tu apni khan jani ase na, etu ketia bi revert hoi jai. Etu karne moi account te olop aha tu moi loss kuribole mon nai. Etu para moi sida stop loss tu upor te loi jaise. Ki jani etu market tu yate para ghuri ne dia hole. Kile mane age te market tu sabi na yate para niche aise na, to etu ekdam samne hoi jaise to yate para niche ahi jabo pare. Upor bi jabo pare, no doubt. It can go up as well. Right, sabi etia 11, 10, 111, 110. So, moi apni khan ke dikhai jabo le, market tu le 198, 98 te kinise aru moi 108 te sell hoise. Etia sabi 109, 110 jai ase na. To itu ase, itu market tu 115, 16 bi jabo pare. Moi age te target laga tu kiman 20 kiman lagaise na, 20, 126 something. To itu bi jabo pare. Hoile Ki jani etu bi ghuri kena ahibo pare. To moi la pocket te ki ki ti dikhi sake, to moi booking kuri loise. To kali tu moi laga biya din thakise, yesterday and day before yesterday, and today is good day. Trading te enika ase, hodai jitibo enika bi nohoi, hodai haribo enika bi nohoi. Etu pra ami khan capital tu bachai kene rakhibo lage, market te thakibo paribo karne. Kile mane aji haribo, kali haribo, porshu din tu jitibo. Hoile bi aji aro kali te ami khan capital pura hari jaise hoile porshu din jitibole la din ahise aro capital nai to trade lobo na pare. To moi loss te bohi jabo. Etu pra loss tu bachai bachai kene, loss tu komti kuri kuri kene ami khan market te trade te thakibo paribo karne paisa bachai kene rakhibo lage. Ene hoile ami khan trade lobo paribo. Sabi, etia 113, 114 tok jaise, moi 108 te sell kurise na. Hoile bi moi eku regret nai. Kile mane age te market tu yate pra girise, chances bisi ase yate pra aro giribole karne sabi. Etu pura day high cross kurise koile ami khan aro trade kuribo paribo. 115 tok jaise. Etu color enika ahile tu ekdam upor te hit mare de etu. Ene moi la purana experience pra koa ase, hit mare 17. Sabi. To thik ase, thik ase. That's good, that's good. Eku nohoi. Eku regret kuribo nalage. Moi 900 yate loise tu na, which is more than enough. Six, sabi, age te koa nisna market tu sabi, age la level, aji din laga area, morning te open yate hoi kene yate pra niche ahise na, to yate pra aro olop niche ahibole chances ase, giri jabole. Aro nohole yate pra upor bi jabo pare, eku nohoi, enika nohoi ke jabo napare, etu upor bi shoot up hobo pare. To etu ase, etu karne moi booking kuri loisile. Okay. Yate pra notun buy dise ami khan. 115 ase, aro 111 te stop loss rakhi kene moi etu ekbar day high ulai jabo dibi. 120 tu target thakise ami khan la. Etu olop niche ahibo dibi. Etu olop niche ahise koile na, aro ekbar kini lobo joldi pra. Market tu yate pra girise to age te niche na, to thik gira la jaga pra etu girise, matlab yate sellers khan ase, sellers khan pra niche dhakai dise. Ene market la philosophy moi understanding tu hikai ase apni khan ke. Market tu yate pra khulise, upor tok jaise price tu. Hoile bi yate sellers bishi thakise, buyers thakise niche te, buyers pra kini kini ne upor tok loi jaise price tu. Na, yate pra start hoise, sabi. 64 rupees pra start hua tu market tu iman tok jaise, 75 tok. To 75 pra sellers khan pra yate pra sell kurise, niche dhakai dise, market tu 58, 55 tok ahi jaise. To etu 55 level pra kina manu khan, buyers khan aro aste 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 kini kine market tu iman tok dhakai dise, etia 75 tok dhakai dise. Let's see. Kile mane to age morning laga day high thakise etu na. To kinika hobo sabo. 54 te kinise, thik ase. 54 te kinise, aro duita lot kini dise, 54 te na. Etu ase. Target tu eni thakibo dibi. Tai laga SL tu hoile ami khan 40 na, iman te rakhi dibo, 48 te. Loss tu hoile 724 rupees la dikhai ase. Aro ami khan 54, aro target tu hoile tu 79, 80 na. 60, iman te, 63 te. To ami khan etu ase etia na. Let's see kinika hobo. Moi Sonam Wangchuk laga video sai thakise, tai tu kiman din hoise etu hunger strike te bohi thaka tu ena koa ase, bishi komjor hoise koa ase. Tai la pura fats tu already energy te convert hoine khotom hoise. Etia muscles tu, tai la muscle no, etu energy te convert hoise to aro bi komjor hoi jabo muscle enika hoile to. To bishi morom lage, eku kuribo bi napare, aro tai manu la kotha bi nahune koa ase. Nahune matlab, manu para khabi, tai la hunger strike tu khotom kuribi koa to tai namane, ulta gussa uthi jai koa ase tai. Bhal cause karne kuri ase tai bi, etu government tu nahuna hoi ase, najane kinika manu, kinika government ase, public la government ase, hoile bi tai khan Eku public la kotha tu eku bi nahune, ki karne enika hoi ase, nabuja hoi ase moi bi. Ekta lot tu moi yate sell kuribo, 400 hua loge logote, 295, 265 hua loge ekta lot moi tu, ekta lot tu sell kuri dibo moi. Etu 500 pungcha loge logote na. Yes, ekta lot tu moi sell kuribo, 500 hobo dibi, sak 500 maribo dibi, ekta lot moi sell kuribo. 425, 412, 373. Let's see. 500, 500 hobi ekta lot sell kuru moi. Yes. Ekta lot sell kuri dise de. Ekta lot tu hoile yate rakhi dibo stop loss. Etu bi ahishe koile at least profit te tu moi close hobo na. 57. Okay. 58 te rakhi dise. In case niche ahishe koile moi la stop loss hit hobo nishina. Yes, hit hoise. Jaldi close hoi jaise na. Etu close hoise de. Yes, olop deri rakhibo paribo, hoile bi risk lobole mon nai. Etu ase aji laga profit na. Etia moi to aji la trading tu moi yate khotom kuribo. Bisi greedy hua bi bia ase. Moi hodai poila la moi video suru hua time te bi koa nisna, bisi greedy na hobo lage, aro bisi trade na hobo lage, din te duita tinta para bisi na hobo lage na. Etu aro upor bi jabo pare de, etu aro niche bi giribo pare, para tu pare, najane jabo na najabo, sabi etu spike hua la hisab para hoile to. Video tu bon kuri ase, aro kiman jon manu sai ase, tai khan sob ke bi thank you, aro moi karne bi apni khan la prayer te yad kurabi, moi bhal intention para aro hosa para etu kuri kena success hobo dibi, aro moi surely moi para tok manu khan ke bi modot kuribo paribo, moi ekbar moi nije laga theng te thik khara kuribo pari kene, aro dusra manu ke bi aro stand kurai dibo, modot kuribo, etu moi la bhabana ase. To thik ase, aji laga yate bon kuri dibo ne. Bye bye, take care, aro sob bhal thakibi.